Оҙон оҙаҡ бала саҡ, Мостай Кәрим, ите һиңә, һөйәге миңә. Ап-аҡ ҡырау төшкән иртәлә оло инәйем мине мәктәпкә алып китте. Мин уның ҡатарынан атламайым. Үлән өҫтөнә һибелгән бәҫте ярып, үҙемә юл һалып барам. Балаға уҡырға төшөргә ваҡыт, көтөү кергәндә 9 тула, тине ул кисә кесе инәйемә. Уҡытыусыһына әллә үҙең илтеп тапшыраһыңмы? Кесе инәйем минең күҙҙәремә оҙаҡ ҡарап торҙо ла: «Үҙең генә илт инде, көндәшем, һин һөйләшә лә беләһең», — тине. Мәктәп соҡорҙоң арғы яғында, мәсет урамының түбән осонда. Мин уны ситтән генә күргәнем бар, эсенә ингәнем юҡ әле. Инергә атлығып та тормайым. Ни ҡалған миңә ул мәктәптә? Уҡыған берәү мулла булмаҫ, суҡыған берәү ҡарға булмаҫ, — тине анау көндө Вәлетдин, малайҙар һабаҡ уҡыу тураһында әңгәмә ҡуҙғатҡас. Дөрөҫөн әйтә ул. Бөтә уҡыған әҙәм мулла булып бөтһә, атҡа бесән кем һалыр һуң? Уныһы тағы бер хәл, бесәне булһа, һалыусыһы табылыр. Иң яманы шул: мулланан бөтә әҙәм ҡурҡа. Шулай кеше өркөтөп йәшәй, имеш, албаҫты шикелле. «Минең мулла булғым килмәй ҙә әле», — тинем мин үҙем дә һиҙмәҫтән. «Ниңә улай тиһең, Синнай? Уҡый-уҡый мулла булып китермен дә унан үкенермен. Яҙған булһа, мулла итмәм мин һине, мөғәллим булырһың, йә землемер. Берәү ҙә юҡ икән, иншалла, өй тулы дөм һуҡыр араһында күҙле бер кеше булырһың». Оло инәйем шунда уҡ төшөндөрөп бирә: наҙан кеше был заманда һуҡыр менән бәрәбәр. Беҙ бөтәбеҙ ҙә наҙандарбыҙ, улым. Шуға күрә беҙҙе, ҡара халыҡты, ҡара һарыҡ тип йөрөтәләр. «Әйҙә бөгөн бармайыҡ ул мәктәпкә, иртәгә барайыҡ», — тинем мин ҡапыл туҡтап. Шул саҡ мәктәп тулы эреле-ваҡлы ҡара һарыҡ килеп баҫты минең күҙ алдыма. Улар бер-береһен этәләр, ҡысҡырышалар. «Бөгөн күренеп, яҙылып ҡына ҡайтырбыҙ, һабаҡҡа бер аҙнанан төшәһегеҙ», — тине оло инәйем. Үҙе һаман юлында булды. Оло инәйем әйткәненән ҡайтмай, юлынан кире боролмай ул. Беҙҙән алда ғына мәктәпкә ҡолға төҫлө нәҙек оҙон улы Ғилметдинде эйәртеп, тимерсе Әғләм инеп китте. Мин ул Ғилметдинде беләм. Әллә үтә йыуаш, әллә аҡылға бер самараҡ инде бисара. Бәләкәс кенә малайҙарҙан да ҡурҡа. Оло инәйемде уҡытыусы Мәхмүт аяғ үрә баҫып ҡаршы алды. «Әйҙә, рәхим ит, инәй, бына бында ултырып тор саҡ ҡына. Әғләм ағайҙың улын теркәп ҡуям да...» «Ярай, ярай, беҙ ашыҡмайбыҙ», — тине оло инәйем. «Улың буйсан икән, Әғләм, игелеген күрергә яҙһын». Әғләм уның менән ҡул биреп күреште лә, Ғилметдинде етәкләп, уҡытыусы алдына килтереп баҫтырҙы. Малайҙың соҡор елкәле неп-нескә муйыны бына-бына өҙөлөп китер ҙә, уның таҡыр ҡаҡ башы иҙәнгә тәгәрәп төшөр кеүек тойолдо. Шулай ҙа ни мөғжизә менән эленеп тора икән ул баш? «Бына, Мәхмүт», — тине тимерсе ҡарлыҡҡан тауыш менән, «өлкән улымды килтерҙем. Ите майы һиңә, һөйәге тиреһе миңә. Әрәм итмә, әҙәм ит». Мин башта ниндәй ит, ниндәй май икәнен аңламай торҙом. Аңлағас, тәүҙә сыҙай алмай эс тырнап көлгөм килде, аҙаҡтан ҡотом осто. Былай ҙа күлдәк аҫтында һөйәктәре шылтырҙап торған Ғилметдинде ана ниндәй яфалар көтә икән. Әгәр Мәхмүт минең дә итем менән майымды һурып алып, тирем менән һөйәгемде генә ҡалдырһа, минең хәҙер үк тороп ҡасҡым килде. «Ярай, ҡулдан, аҡылдан килгәнсә тырыштырырбыҙ, ағай», — тип ышандырҙы уҡытыусы. Тегеләр сығып китте. Уҡытыусы үҙенең ҡалын кенәгәһенә мине лә яҙып ҡуйҙы. «Бына, мөғәллим, улымды һинең ҡарамаҡҡа ышанып тапшырам. Үҙ һүҙле, ҡылтым холоҡло, хөр тәбиғәтле, әммә нескә күңелле эскерһеҙ бала. Һинең ҡул аҫтыңда башынан бер төк сәсе төшһә лә, риза түгелмен, бәхиллегем юҡ. Ғәфү итмәм. Быныһын алдан иҫкәртеп ҡуям», — тине оло инәйем. Уның тауышы тыныс, ләкин ҡырҡыу ине. «Был йәһәттән тыныс бул, инәй, вәғәҙә иман», — тип Мәхмүт йәнә урынынан торҙо.
Һинең кеүек хөрмәтле инәйҙең улына тырнаҡ та теймәҫ, хафаланма зинһар. Әйткәнде ҡабул итеүеңә рәхмәт, мөғәллим, тине оло инәйем. Шулай башта уҡ аңлашып эш итеү яҡшы. Хуш булып тор. Мәктәп мине артыҡ хайран ҡалдырманы. Бүрәнәгә йәбештерелгән төрлө ҡағыҙҙарға ла, ҡара таҡтаға ла, ҡара парталарға ла иҫем китмәне. Уҡытыусының да йәшелле-зәңгәрле күҙҙәре оҡшаманы миңә. Уның «вәғәҙә иман» тигәне лә нишләптер күңелгә ятманы. Ярай әле ҡайтып киттек. Уҡытыусы барыбер һүҙендә торманы. Дөрөҫ, тырнаҡ тейҙермәне тейҙереүен. Бүтәнсәрәк эләктерҙе ул миңә. Уҡыуҙар башланып, 3-4 көн үткәс тә, тәнәфис ваҡытында, ҡасыш-ҡасыш уйнағанда, мейескә инеп йәшеренгәнем өсөн, ул минең ҡолаҡты саҡ ҡына өҙөп алманы. Унан һуң, бәке осо менән сыйып, партаға «К» хәрефен яҙғаным өсөн, оҙон ағас линейка ҡыры менән ҡул һыртыма һуҡты. 3-нсө тапҡыр миңә кеше өлөшө эләкте. Минән арттағы рәттә әллә Хәмитйән, әллә теге Ғилметдин шаярып ултырған. Ҡара таҡтаға аҡбур менән яҙып торған уҡытыусы, быны күреп, йоҙроҡ дәүмәллеге аҡбурҙы теге шаянға тондормаҡсы иткән. Аҡбур сәп итеп минең маңлайға килеп тейҙе. Хатта күҙҙән әллә ниндәй йымылдыҡ дүңгәләктәр һибелеп китте. Уҡытыусы үҙе лә шөрләне. Мине көйләргә, йыуатырға тотондо. Ә мин юрамал иламаным, тегегә үс итеп. Үҙемсә күптән ниәтләп йөрөгән ниәтемә ирешергә, мәктәпкә башҡаса килмәҫкә булдым мин шул көндө. Был хәл ҡар ятып, тауҙа выжлап сана шыуыр, шәйхәттәрҙең тимер конькиҙарын 1 тингә яллап, аҡ йомағылты ҡырығынан ҡоштай осоп төшөр саҡҡа тура килде. Һис кемгә һис нәмә башырып тормайынса, мин ғилем алыуҙан тынып торорға булдым. Ул тыныу нәҡ 2 йыл дауам итте. 2 йылдан һуң, һеңлем Сәлисә менән бергә мин йәнә 1-нсе синыфҡа килдем. Мине иң артҡа, һеңлемде иң алға ултырттылар. Беҙҙе йәш кенә уҡытыусы апай уҡыта. Тәүге көндәрҙә таяҡ һыҙырға өйрәтте ул. Минең һеңлем бер таяҡты һыҙа ла уҡытыусыға әйләнеп тә ҡарамай миңә йүгереп килә. «Ағайым, дөрөҫмө?» тип һорай. Уҡытыусы күрмәмешкә һалыша. Мин уңайһыҙланған булам. 2 йыл буш йөрөүҙең хаҡын бер ҡышта сығарҙым мин. Яҙға табан мине анау йыл һабаҡҡа бергә төшкән иптәштәремә килтереп ҡуштылар. Бөтәһе лә таныш, тик уҡытыусы ғына бүтән ине. Ә теге ҡыштың, мин иреккә сыҡҡан 1-нсе ҡыштың, ап-аҡ ҡары өҫтөнә күп тә үтмәй ҡып-ҡыҙыл ҡан тамды. Башта тамды, унан аҡты. 2 хөкөм. Ауылда үлем етем булһа, һыбайлы 2 малай урамдың 2 яғынан һәр өй турыһында туҡтала биреп ҡысҡырып уҙа. «Йыназаға барығыҙ! Йыназаға барығыҙ! Йыназаға барығыҙ!» Минең өсөн иң ҡурҡыныс оран ошо. Әйтерһең, ул малайҙар тере кешеләрҙе мәйет оҙатырға түгел, ҡәбергә саҡыралар. Ысынлабыраҡ уйлап ҡараһаң, шулай килеп сыға ла. Ваҡыты еткәс, һәр кемде шунда саҡыралар, шунда оҙаталар. Иртәнге эңер таралып та бөтмәҫ бурын, урам буйлап оран һалып, аллы-артлы 2 малай һыбай сабып уҙҙы. «Хөкөмгә барығыҙ! Хөкөмгә барығыҙ! Хөкөмгә барығыҙ!» «Әллә тағы үлем етем бар инде, Хоҙайым?» тип борсолдо сәй урыны йыйыштырып йөрөгән кесе инәйем. «Хөкөмгә саҡыралар. Кесе инәй, кооператив башлығы Сәмиғулланы хөкөм итәләр. Мир аҡсаһын ашаған, ти. Бик күп. Йәмәғәт суды була, ти. Кисә сельсовет Ташбулат яман асыулы ине», тип этенә-төртөнә хәбәр һалды кесе ағайым Сәлих. Һүҙ һөйләй башлаһа, ул әллә нисек ҡаушап төшә. «Ҡайҙан килгән ул Мирға шул тиклем аҡса?» тине оло инәйем. Минең Мортаза ағайым бөтәһен дә белә. Ул шунда уҡ төшөндөрөп бирә. Бөтә йәмәғәткә урғыстар, һуҡҡыстар алырға тип, көҙ көнө ҡапҡа башынан аҡса йыйғайнылар бит. Беҙҙән дә алдылар. Әнә шул аҡса инде.
Бахыр, нәфсе арҡаһында ниндәй генә гонаһтарға төшмәй бәндә, тип бошондо оло инәйем. Атайым ниңәлер өндәшмәй әле. Уйлана ул. Йорт эсен шом баҫты. Баяғы «хөкөмгә барығыҙ» тигән тауыш тәҙрәнән бәреп инде лә кире сыҡманы. Өйҙә бүленеп ҡалды. Бына хәҙер килеп һәр кемдең ҡолағына бәрелә. Сәмиғулланың да аҡсаға күҙе ҡыҙғас инде, коммунистмын тип йөрөүе ҡороһон. Берәүгә лә ышаныс юҡ былай булғас, тип үртәнде Мортаза ағайым. Һәр кемдең бармағы үҙенә табан кәкре. Пожар майҙанына икегеҙҙең берегеҙ аяҡ баҫаһы булмағыҙ, ишетһен ҡолағығыҙ. Һеҙгә әле кеше хөкөм итергә иртәрәк, тине атайым. Хатта бармаҡ янап ҡуйҙы. Уның ағайымдарға шулай ҡаты өндәшкәне юҡ ине. Ул шунда уҡ йомшара төштө. Миңә күк алашаны егеп ҡуйығыҙ, Тимофейҙарға барып ҡайтам. Һеҙ бер ҙә булмаһа ҡуянға сығып инегеҙ. Ана өрпәк кенә ҡарҙа яуып киткән. Атайымдың бармаҡ янып һөйләшеүенә ағайымдар бер-береһенә ҡарашып аптырап ҡалдылар. Ярай, атай, ҡуянға сығырбыҙ, тине Мортаза ағайым турһая биреп. Оло ирҙәр һәр береһе үҙ юлына китте. Бер аҙҙан баяғы малайҙар йәнә һөрәнләп уҙҙы. Хөкөмгә барығыҙ, пожар майҙанына! Хөкөмгә барығыҙ, пожар майҙанына! Күп тамаша күргәнем бар минең. Ул томанный кәртинкә тиһеңме, ул кәмит тиһеңме, ул бәйге тиһеңме, күрмәгән нәмәм юҡ. Ә бына хөкөм тигәнен күргәнем юҡ. Ҡарарға кәрәк быны. Пожар майҙаны мәсет урамының иң ҡалҡыу ерендә. Майҙанға иҫәпһеҙ-хисапһыҙ халыҡ йыйылған. Күбеһе һаҡаллы-мыйыҡлы ағайҙар, олатайҙар. Беҙ, ваҡ малайҙар, урамдың арғы яғындағы бейек көрт башына менеп баҫтыҡ. Беҙҙең кеүектәрҙе майҙанға индермәйҙәр, ҡыуып ебәреп торалар. Бала-сағаны ары ҡыуығыҙ, эҙҙәре булмаһын, тип сәрелдәне бер бабай. Ҡараһындар, күрһендәр, фәһем булыр, тине бүртенгән битле йыуан әҙәм. Ғибрәт алһындар, тип өҫтәне икенсеһе. Сабыйҙарҙы ҡайтарып ебәрегеҙ, кәмит ҡуймайҙар ҙа бында. Ниндәйерәк кәмит булыр ҙа әле, күр ҙә тор бына. Торған һайын халыҡ нығыраҡ ҡайнаша. Майҙан нығыраҡ гөжләй. Шығыр-шығыр баҫып, түбән остан Силсәбит Ташбулат менән йәнә ике ят кеше килде. Ташбулат ул бәләкәс кенә буйлы. Оҙон ҡара тунының салғыйҙары ергә тейеп-тейеп ҡала. Ағаһынан фәлән ҡалған тундыр күрәһең. Ул килеп еткәс, халыҡ шымып ҡалды. Йә, ни ҡылабыҙ, йәмәғәт, тине Ташбулат, бер кемгә лә ҡарамай ҡалҡына биреп. Ҡараҡ һеҙҙең алда, хөкөм һеҙҙең ҡулда, ил ағалары. Халыҡ улай-былай иткеләгәнсе, Силсәбит Ташбулат ҡаршыһына имәндәй таҙа сибәр мәрәһим килеп баҫты. Был кеше беҙҙең урамда түбәнге оста тора. Уны йәп-йәш кенә көйө атаһы Ильяс Мәзиндең тол бисәһенә көсләп өйләндергән, дөрөҫөрәге йортҡа индергән. Кистәрен өй алдына сығып, мәрәһим гармунын тартып ебәрһә, бөтә ауыл хайран ҡалып тыңлай. Моңая бисараҡайың, тине бер саҡ оло инәйем. Нисәмә йыл инде, ә күңеле һаман урынына ултыра алмай, кемделер эҙләп аҙашып йөрөй. Заяға үтә еләк кеүек саҡтары. Сибәр кеше, моңло кеше бәхетһеҙ була, тигәндәре хаҡтыр ахыры. Уның керпектәре шундай оҙон, оҙон керпекле кеше, етмәһә ҡыҫҡа ғүмерле була имеш. Шуғалыр инде күрәһең, сибәр мәрәһимде бөтә әҙәм ҡыҙғана, яҡын күрә. Бына әле лә уҡлау оҙонлоғо ғына Ташбулат алдына килеп баҫты. Ҡорҙаш, тине ул тыныс ҡына, Сәмиғулланың ғәйебе ҙур. Ҡайҙа китһә лә, ил мөлкәте уның ҡулынан киткән. Тейер язаһын алырға тейеш. Мәгәр уны ғәҙел хөкөм ҡулына, дәүләт ҡулына тапшырырға кәрәк. Ташбулат ҡапыл шашып китте. Уның түп-түңәрәк күҙҙәре халыҡҡа төбәлде. Дәүләткә бирергә дәүләт малын урламаған да ул. Һеҙҙекен, йәмәғәттекен урлаған. Һеҙҙең хәләл малды ашаған. Йәне лә, тәне лә уның һеҙҙең ҡулда, йәмәғәт. Дөрөҫ әйттемме?
Дөрөҫ, тип ҡабатланы Ялпы. Ашағанын ҡоҫторорға кәрәк убырҙың, тип аҡырҙы баяғы бүртенгән битле йыуан әҙәм. Етмәһә, коммун булып, әҙәм ҡотортоп йөрөнө иблис. Тамуҡ киҫәүе. Ҡайҙа ул? Нимә көтәбеҙ? Тип шашынды кемдер. Халыҡ алдына сығарығыҙ, яуап бирһен, тине икенсеһе. Халыҡ төркөмө инде ярһыуҙың сигенән ашты. Шул саҡ Ташбулат әмер бирҙе. Әй, пүнәтәйҙәр, бында килтерегеҙ ҡараҡты. Матур башын түбән эйеп, Мәрәһим ҡайтып китте. Бер аҙ барғас, ул әйләнеп ҡайраны, ләкин туҡтаманы. Сәмиғулланы ҡарауыл өйөнән алып сыҡтылар. Уның өҫтөндә ҡыҫҡа ҡыптыр тун, аяғында ап-аҡ тула ойоҡ менән ап-аҡ сабата. Нишләптер башында бүрке юҡ. Ҡара бөҙрә сәсе яртылаш маңлайына төшөп тора. Йөҙө көл кеүек. Ике ҡулын артҡа тартып бәйләгәндәр, артып ҡалған арҡан осон бер кеше тотоп алған. Ул ҡараҡ менән йәнәш атлай. Баҙарға һатырға илткән һыйыр малын нәҡ ана шулай етәкләп алалар. Бына бында бейек урынға баҫтырығыҙ, бөтә ғаләм күреп торһон, тип бойорҙо Ташбулат. Ул яртылаш ҡар аҫтында ҡалған арбаға күрһәтте. Сәмиғулланы шунда мендерҙеләр. Майҙан тып-тын булып ҡалды. Хатта аяҡ аҫтындағы ҡар ҙа шығырлауҙан туҡтаны. Һауала һирәк кенә елбәҙәк ҡар бөртөктәре тирбәлә. Улар бүтән ергә төшмәй ҙә кеүек, бары тотҡондоң ҡара сәсенә генә ҡуна. Әгәр оҙаҡ ҡына шулай торһа, уның эйелгән башы салға әйләнәсәк. Сәмиғулланың һул яғында, алыҫта сельсовет ҡыйығында елберҙәгән ҡыҙыл флаг күренә. Бер ҡарағанда улар икәүһе йәнәш тора һымаҡ. Кеше ҡымшанмай, флаг талпына, ҡайҙалыр ашҡына. Икеһенең дә артында күгелйем күк сите. Күҙ күрмәгән, ҡолаҡ ишетелмәгән хәл был, йәмәғәт, тип сарбайланы кинәт баяғы сәрелдәк тауышлы ҡарт. Илгә оят, ергә оят, дингә оят, һәммәбеҙгә оят килтерҙе был ҡара йөрәк. Ул ҡулдарын сәбәләндереп, Сәмиғулла яғына һелтәне. Уға башҡа тауыштар ҡушылды. Сабыйҙарыбыҙ ауыҙынан ризыҡ өҙөп йыйған тиндәребеҙҙе ҡайҙа типтереп, ҡайҙа исраф иттең, бәдбәхет? Яуап бир! Хәләл көсөбөҙҙө сарыф итеп тапҡандарыбыҙ боғаҙыңа тығылһын, мәлғүн! Түләһен, мирҙекен миргә түләһен! Беҙҙең тир хаҡын ҡаны менән түләһен, ҡаны менән! Тип ярһыны берәү. Ҡараҡ аҡрын ғына башын күтәрҙе. Майҙан өҫтөнә күҙ йөрөтөп сыҡты. Тауыштар аҙлап кәмей тына барҙы. Сәмиғулла башын юғарыға сөйөп, 2 тапҡыр йүткереп алды. Ауылдаштар, тине ул ҡалтыранған тоноҡ тауыш менән, һеҙҙең алда ғәйебем ҙур. Йәмәғәт мөлкәте минең ҡулда ине, минең ҡулдан юҡ булды. Әммә мин һуҡыр бер тиненә лә теймәнем. Нисек инде теймәнең? Аяҡландымы икән ул аҡса? Урлағандар, кәнсәләге тимер һандыҡҡа асҡыс яратып урлағандар. Ҡасан алғандар? Асыҡ ҡына белмәйем. Ялған, алдаша. Теге донъяла аҡланырһың. Ҡарауылсы ҡайҙа булған? Мин урлашманым, ағайыны. Шулай ҙа ғәйеп миндә. Ғүмер буйы эшләп түләрмен. Бетең менәнме, Зимагур? Быға тиклем донъя көтөп бер ҡорсаңғы тайың да булмағанды. Ҡаны менән түләһен, тип ҡабатланы бая уҡ ҡанһыраған тауыш. Халыҡ йәнә шашып китте. Самасут яһарға кәрәк, самасут, бүтәндәргә һабаҡ булһын. Аяҡ-ҡулын һуғып һындырырға кәрәк, самасут, самасут. Инде аҡты-ҡараны күрмәҫ сиккә еткән кешеләр, ҡайһыһы йоҙроҡ йомарлап, ҡайһыһы таяҡ һелтәп, ҡайһыһы күҫәк күтәреп арбаға табан ябырылды. Шул саҡ Йомро Талип әллә ҡайҙан килеп сыҡты ла, үтә йылдам һикереп арбаға менеп баҫты. Йәмәғәт! Тип ҡысҡырҙы ул, бөтә майҙанды яңғыратып. Мин был кешене тыумышынан беләм. Атай-әсәһен, нәҫел ырыуын беләм. Харамлаша торған заттан түгел ул.
Күрә тороп, кеше хаҡына кермәҫ. Хилаф эш эшләйһегеҙ, аҡһаҡалдар. Дыуамал ҡылыҡ ҡылаһығыҙ, йәш елкенсәк. Әгәр һеҙ 100 кеше бер булып бынау ғәйепһеҙ, бер таянысһыҙ йән эйәһен һәләк итһәгеҙ, һәр ҡайһығыҙ 100-әр кеше үлтергән һымаҡ булып сығасаҡ. Һәр ҡайһығыҙҙың өҫтөнә 100-әр яҙыҡ төшәсәк. Иман хаҡында уйлағыҙ, йәмәғәт. Мин уны бынау сағынан беләм. Күңелем һиҙә, ғәйепһеҙ ул. Аҡылығыҙҙы юймағыҙ, йәмәғәт. Ташбулат, һин ил башы кеше. Тый халыҡты, әйт халыҡҡа. Теймәһендәр Сәмиғуллаға. Уның алма кеүек 2 балаһы бар. Йүгереп кенә йөрөйҙәр. Етем иттермә шул балаларҙы. Әйт, Ташбулат, әйт ил ағаларына. Урлағанда минән һорамаған. Үҙ язаһын үҙе күтәрһен. Йәмәғәт, хөкөм әйткәнемсә һеҙҙең ҡулда. Тине лә Ташбулат тун сабыуына урала-урала китеп барҙы. Йәмәғәт яман шаулашырға, ҡысҡырышырға, гөрләшергә тотондо. Талип йәнә нимәлер һөйләне буғай. Уны бүтәнсә тыңламанылар. Ләкин ул арбанан төшмәне. Сәмиғуллаға нығыраҡ һыйына бирҙе. Ялғансының геүаһы янында. Төш унан, йолҡош. Урлағанды 2 бүлештегеҙме ни? Һуғым тирәһендә йөрөгән эт. Һиңә лә тамдымы ни? Талип ҡапыл ситкә тайшанды. Туҙып бөткән сәкмәненең салбауҙарын әйләндереп, биленә тиклем күтәрҙе лә, ямау өҫтөнә ямау һалынған ыштанын күрһәтте. Бына тамды. Аҫыл заттан ғына суҡтай итеп кейенеп алдым. Ана аның аяғында ла өр-яңы сабата. Талип сәкмән сабыуҙарын һаман төшөрмәй. Сәмиғулла бөтөнләй битараф ҡиәфәттә баҫҡан да ҡатҡан. Уның башын ап-аҡ сал ҡаплаған. Берәм-берәм генә төшкән ҡар бөртөктәре ни арала уның ҡара бөҙрәһен шулай һырып өлгөрҙө икән? Ҡапыл Талип 2 ҡулын алға һуҙып, йәш аралаш ялбарырға тотондо. Әҙәмдән оялмаһағыҙ, Хоҙайҙан ҡурҡығыҙ, йәмәғәт. Язаламағыҙ Сәмиғулланы, юғиһә бөтә ауылыбыҙға ҡаза килер. Алла һуғыр. Ҡанһыҙлығы менән яманаты сыҡҡан, ҡоторған эт йыйыусы Ислай енләнеп килде лә: «Алла бына шулай һуғыр!» тип үкереп, йыуан ғына имән ҡаҙыҡ менән Талипҡа киҙәнеп һуҡты. Талип арбанан осоп төштө. Уның сепрәк ҡолаҡсынлы, меҫкен бүрке тәгәрәп китте. Көҙгө кеүек йылтырап торған ҡаҡ баш килеп сыҡты ул бүрек эсенән. Таҙы ла юҡ, мөгөҙө лә юҡ. Сәсе генә ҡойолған. Ни бары шул. Ислайҙың күҫәге, ахырыһы, уның сикәһенә тура килде. Һул яңағы буйлап ҡан ағып төштө лә ҡар өҫтөнә тамды. 1 тамды, 2 тамды, 3 тамды. Талип башын күтәрҙе. Унан аҡрын ғына тороп теҙләнде. Әҙәм ҡаны күргәс, Ислай оторо ҡотороп китте. Ул күҫәген тағы ла нығыраҡ һелтәп, Сәмиғуллаға ташланды. Шул ваҡыт бөтә йәмәғәт арбаны һырып алды. Мин сытырҙатып күҙҙәремде йомдом. Тик ҡолағым ғына аҡылынан шашҡан йәмәғәттең үкереүен ишетә. Бер аҙҙан үкереү ҙә тынды. Күҙҙәремде астым. Арба буш ине. Уның тураһында алыҫта силсәбит түбәһендә байраҡ ҡына моңһоу тирбәлә. Кешеләр майҙандан сығып таралыша башланы. Арба янында Сәмиғулланың бөкөрәйгән кәүҙәһе ята. Уның бөтә йөҙөн ҡан ҡаплаған. Башы тураһында аҡ ҡарҙы ҡыҙыл ҡан өңөп ингән. Сәмиғулла эргәһенә кәпәсһеҙ Талип теҙләнеп ултырған да, уның ҡар һырыған башын һыйпай. Ул һыйпай, ә ҡар төшмәй. Уның һайын сәстәренә нығыраҡ йәбешә бара. Ниндәй ҡар икән ул? Мин ғүмеремдә беренсе тапҡыр аҡ ҡар өҫтөндә ҡыҙыл ҡан, кеше ҡаны күрҙем. Башта тамды ул, шунан аҡты. Аҡты ла ҡарҙы көйҙөрөп ергә үтте. Ул аҡрын ғына тупраҡҡа һеңәсәк. Мин быныһын яҡшы беләм. Оло инәйем әйтә, төтөн һауала ирей, дым тупраҡҡа һеңә, йән күккә оса, тән гүргә керә, ти. Сәмиғулланың да йәне был сәғәттә байтаҡ юл алғандыр инде.
Әммә ул саҡта мин сөм-ҡара сәстең күҙ асып йомған арала сап-салға әйләнеүен белмәй инем әле. «Тамаша бөттө, бар малай, өйөңә ҡайт», — тине берәү. Мин башымды күтәрҙем. Минең алда бер күҙенә эре борсаҡ хәтле аҡ төшкән шөкәтһеҙ, йөнтәҫ әҙәм баҫып тора ине. Уның ҡаштары ла, танауы ла, ауыҙы ла бер яҡҡа салшайған. Уға ҡарағас, минең дә йөҙөм ҡыйшая башлағандай булды. Мин артҡа әйләнеп тә ҡарамай тороп йүгерҙем. Төшөңә кермәһен был нишана. Төшөмә кермәне ул, мине ҡыҙғанды. Ләкин уны өнөмдә тағы бер тапҡыр күрҙем. Күп усаҡтар янып һүнгәс, күп ғүмерҙәр күкрәп тынғас, осраштыҡ беҙ уның менән. Ауылға ҡайтҡан һайын, мин тәүҙә атайым менән оло инәйем ҡәберен зыярат ҡылырға барам. Хәҙер инде мин балалар атаһы ғына түгел, үҙем олатай кеше. Әммә ошонда килгәс, мин әжәл тураһында ла бөтөнләй тиерлек уйламайым. Сөнки таштарҙа исемдәре яҙылған кешеләр был донъянан китеүҙәре менән түгел, ошо ергә килеүҙәре, ерҙә йәшәүҙәре, эшләгән эштәре, ҡылған ҡылыҡтары менән ҡыҙыҡлылар. Ҡайһы бер ҡәбер эргәһендә мин уйланып торам. Ҡайһы берҙәре эргәһендә ирекһеҙҙән йылмайып ҡуям. Сөнки уларҙың хужалары ер өҫтөндә шул тиклем күңелле, ирмәк, ғибрәтле иҫтәлектәр ҡалдырып киткәндәр. Шуларҙың рух шауҡымы, әйтерһең, ҡәберҙәре өҫтөндә әле булһа балҡып тора. Бында даһиҙар һәм диуаналар, эше уңмаҫтар һәм хыялыйҙар, ярһыуҙар һәм сабырҙар, батырҙар һәм бисаралар ерләнгән. Бында яуыздар да, ҡурҡаҡтар ҙа, урта ҡул ғына кешеләр ҙә юҡ. Булһа ла мин уларҙы күрмәйем. Күҙем шәйләһә, күңелем күрмәй. Сөнки мин уларҙан ҡалған донъяла йәшәмәйем. Ана тегеләре ҡалдырып киткән донъяла донъя көтәм мин. Мин тере булғас, тимәк, улар ҙа йәшәй. Шуға күрә лә һәр осрашҡан һайын: «Һаумы, атайым! Һаумы, оло инәйем! Һаумы, Йомро Талип!» тип өндәшәм. Тиҫтәләгән ҡәбер таштары дәррәү дөбөрҙәп миңә яуап ҡайтара: «Һау!» Бында килеп, шул дөрөҫлөктө аңланым. Тере саҡта бөтә кеше лә йәшәй. Донъя ҡуйғас, яҡшылар ғына иҫән ҡала. Ҡара тупраҡ өҫтөнә ҡыҙарып ҡына үләне шытып килгән ҡәбергә ҡарашым туҡталды. Яңы баш төртөп сыҡҡан осло ҡыяҡтар минең фекеремде әллә ҡайҙа йыраҡҡа, мәңгелек төпкөлөнә алып китте. Ҡасандыр кешеләр ҙә, йәғни уларҙың тәүге күҙәнәктәре, бына шулай тупраҡты тишеп сыҡҡандар һымаҡ тойолдо миңә. Бара-бара үләндән тере йән, кеше барлыҡҡа килгән, ә хәҙер кеше ҡапыл үләнгә әйләнгән. Ҡәберҙең баш осонда бәләкәс кенә бер ҡатын бөкөрәйеп ултыра. Үҙе һулҡылдап илай, аҡҡан күҙ йәштәре, моғайын, табанына барып сығалыр. Быула-быула ул бер үк һүҙҙәрҙе ҡабатлай: «Түр гөлдәрем һынды, байрам шәмдәрем һүнде». Был һуғыштың тәүге йылында уҡ хәбәрһеҙ ғәйеп булған Ҡорбанғәле ҡатыны Сабура ине. Әле теге ваҡытта уҡ Сабура килен булып төшкәс тә, Әсғәт уның хаҡында «Сабура самауыр бейеклеге» тигәйне. Үҙе шундай ғына булһа ла, ҡулында эш, телендә ут уйнаны. Әммә алағайымға ләстит һатып та йөрөмәне ул. Һуғыштың урталарында ауылға ҙур ғына бер төркөм һалдат килгән. Килгән дә, бойороҡ булғас кире киткән. Аҙмылыр, күпмелер ваҡыт үткәс, үҙ ваҡыты еткәс, Сабура кешелек донъяһына бер ир бала өҫтәгән. Күрше-күлән шыш-быш иткән, тыуған-тыумаса ҡара оронған, бисә-сәсә һағыҙ урынына сәйнәгән уны. Сабура ҡылғанды ҡылып та, уның көнөнә төшмәгән әхирәттәре лә быға артын әйләнгән. Тик бер генә кеше бисараның арҡаһынан һөйөп былай тигән: «Көн биргәнгә ем бирер, төклө аяғы менән килһен был донъяға. Ҡорбанғәленән тоҡомһоҙ ҡалғайның, бергәләп үҫтерербеҙ әле». Ошо һүҙҙәрҙе хәбәрһеҙ юғалған Ҡорбанғәленең әсәһе, Сабураның ҡәйнәһе Гөлбәҙәр әйткән.
Быға тиклем ҡәйнә менән килен бысаҡҡа бысаҡ уҡ килеп тормаһа ла, үтә татыуҙа йәшәмәгән. Йыш ҡына ҡәйнә көрәк һораһа, килен һәнәк тотторған. Килен ҡашыҡ шылтыратһа, ҡәйнә табаҡ дөбөрләткән. Ошо Семен исемле малай Сабура балаға атаһының исемен биргән, яратҡандыр күрәһең. Тыуғас та, быларҙы әйтерһең дә ырымлаған да ҡуйған. Гөлбәҙәр менән Сабураға әйтеп аңлата алмаҫлыҡ татыулыҡ, ғүмер буйына етерлек дуҫлыҡ килгән. Бала үҫкән һайын килен ҡәйнәһенә, ҡәйнә килененә ғашиҡ була барған. Гөлбәҙәр Семенды күтәреп, башта өй алдына сыҡҡан, шунан күршеләргә ингән, һуңыраҡ бөтә ауылды бер итеп уҙған. Атаһына ҡалай оҡшаған, тип мыҫҡыл итергә маташыусыларҙы ул ҡырт киҫкән. Кемгә оҡшаһа ла, әҙәм балаһы. Яуызлыҡтан тыумаған, мөхәббәттән тыуған. Гонаһһыҙ сабыйҙан көлөү яҙыҡ, тигән ул. Ошо Гөлбәҙәрҙе ҡаплаған ҡара тупраҡ өҫтөндә хәҙер һирәк кенә ҡыҙғылт үлән елберҙәй. Әллә ел тирбәтә, әллә Сабураның күкрәгенән бөркөлөп сыҡҡан хәсрәт һулышы тирбәтә уны. Ҡатындың яралы күңеленә ҡағылмаҫ өсөн мин уға күренмәй сығыр яҡҡа киттем. Ҡолағымда иһә һаман уның зары яңғырай. Түр гөлдәрем һынды, байрам шәмдәрем һүнде. Нисәнсе ҡат инде таш зыяраттың тимер ҡапҡалары төбөндә мин бер ҡартты күрәм. Кеше килеп сыҡһа, ул башын ситкә бора, күҙҙәрен йәшерә. Мин дә уның менән йөҙгә-йөҙ осрашырға, туҡтап һүҙ ҡушырға, хатта иҫәнләшергә лә баҙмайым. Әҙәм күңеле ҡара урман, ни генә юҡ унда. Тик ҡара урманға һорауһыҙ ҙа инеп була, кеше күңеленә рөхсәтһеҙ ҡағылыу ярамай. Был юлы ҡарт минән тайшанманы. Һүнеп барған төҫһөҙ күҙҙәрен дә ситкә алманы. Уң күҙенә эре борсаҡ дәүмәле аҡ һалған. Уныһында бөтөнләй йән әҫәре юҡ. Икенсеһе миңә төбәлде. Нимә әйтергә теләй ул күҙ? Юҡ, әйтмәй. Һаумы, ағай, хәлдәр имен генәме? Тигән булдым. Күңелемде ҡапыл шом баҫты. Мин һиңә ағай түгел, берәүгә лә ағай ҙа, атай ҙа, бала ла түгел мин. Мин үҙемә үҙем, хәл һорашма минән. Бер төрлө лә хәлем юҡ минең. Мин албаҫты. Мин китергә ҡуҙғалдым. Ул лып итеп үлән өҫтөнә ултырҙы. Тороп тор әле, һөйләшәйек, тине ҡарт. Мин әллә ҡасан инде ошонда күсенеп килергә тейеш инем. Ул ҡулы менән зыярат эсенә күрһәтте. Ә ниңә күсмәнең һуң? Сәмиғулла индермәй, ҡәберең яҡын булмаһын, ти миңә. Ҡапҡанан да ебәрмәй. Ҡайһы Сәмиғулла? Ана, теге саҡта мин үлтергән Сәмиғулла. Мин бит уны 2 тапҡыр үлтерҙем. Башта ил алдындағы намыҫын үлтерҙем. Һуңынан үҙен. Ҡарт шундай тыныс, ғәмһеҙ әңгәмә ҡыла. Гүйә, ул миңә ваҡ-төйәк күргән-белгәндәрен хәбәр итә. Ҡотоң осорлоҡ. Уның тере күҙендә зәғиф кенә бер осҡон тоҡанғандай булды. Үҙе саҡ ҡына ҡалҡынып та ҡуйҙы. Мин яманатым менән заманында тирә-яҡҡа дан тотҡан ҡараҡ ярулламын, тип һөйләп китте ул шул уҡ зәғиф тауыш менән. Мин рәнйеткән әҙәм, мин түктергән күҙ йәштәре, минең өҫкә яуған ҡәһәр бихисап. Уҫал ғына түгел, хәйләкәр ҙә инем мин. Йөрөгән еремдә итәк сабыуымды йыйып, эҙемде аҙаштырып йөрөнөм. Сәмиғулла ҡарамағындағы аҡсаны ла ишек ҡайырып, һандыҡ ватып алманым. Һәр йоҙаҡҡа асҡыс яраттым. Аҡсаһын алғас, еренә еткереп, йоҙаҡтарын кире бикләнем. Ҡурҡыу-өркөүҙең ни икәнен белмәй инем. Бүре йөрәкле инем. Шулай ҙа күңелемә беренсе ҡат шик инде. Сәмиғулла зирәк кеше ине. Бына-бына һиҙенер, минең тамғаны таныр һымаҡ тойолдо. Сөнки был минең ҡулдан ғына килерлек эш ине. Сыҙаманым. Сәмиғуллаға самасут башланғас,
Ҡуйыныма киҫтән тығып, майҙанға килдем. Бүтәндәр таяҡ, сыбыҡ, бау һелтәп сәбәләнгәндә, киҫтән менән башына бер генә һуҡтым. Шунда уҡ арбанан ҡолап, салҡан әйләнеп төштө. Ҡоралымды йәшерҙем дә ситкә сыҡтым. Мине иҫәпкә алыусы ла булманы. Тик барыбер тиҙ генә китә алманым. Халыҡ таралғансы мәйет эргәһендә ҡалдым. Мәйеттең башы күҙемә ап-аҡ булып күренде. Бөтә тәнемде ҡапыл көҙән йыйырып алды, хатта биттәрем тартышты. Мин инде зират ҡапҡаһы төбөндә түгел, ана шул заманда пожар майҙаны янында, көрт башында баҫып торам. Минең ҡаршыма бер күҙенә аҡ төшкән, салыш битте йөнтәҫ әҙәм килеп сыҡты. Мин унан тамсы ла ҡурҡмайым. Тамаша бөттө, бар, юлыңда бул, тим мин уға. Ләкин тауышым сыҡмай, тыным ҡыҫыла. Аҡрын-аҡрын ғына мин ғүмер юлының тағы бер осона, таш зыярат эргәһенә ҡайтам. Ярулла арыҡ тубыҡтарын сәнсеп, шым ғына ултыра. Башыма зиһен кергәс, мине күп тапҡырҙар борсоған нәмә тағы иҫемә килеп төштө. Был сельсовет рәйесе Ташбулаттың анау көндәге ҡылған ҡылығы ине. Шул һорауҙы хәҙер ҡарттың күҙенә терәп бирҙем. Ул аҡсаны һеҙ Ташбулат менән бер булып урланығыҙмы ни? Юҡ, ул белмәне лә. Аҡсаны кем урлауын, ҡайҙа китеүе уға барыбер ине. Ташбулаттың бында үҙ иҫәбе ине. Нисек кенә булһа ла Сәмиғулланан ҡотолоу кәрәк ине уға. Ошо хәлдәр килеп сыҡҡас, теге кәрләнең бүреһе олоно. Самасутҡа бит ул, халыҡты һөсләтте лә үҙе шылды. Сәмиғулланың уның ни үсе бар ине һуң? Нәғезен генә белмәйем. Граждандар һуғышы осоронда Ташбулат урыҫ ауылдары яғына ниндәйҙер этлекме, яуызлыҡмы эшләгән ахыры. Сәмиғуллаға күрәһең шул мәғлүм булғандыр. Иллә мәгәр Сәмиғулланың күҙ ҡарашынан ҡойолоп төшә ине. Ә мин ҡурҡмай инем. Бер кемдән дә ҡурҡмай инем. Бары анау Сәмиғулла ғына күңелемә ҡурҡыу һалып, тәүәккәллегемде алып китте. Мин ҡурҡаҡҡа әйләндем. Шул кисте үк ҡара айғырымды ектем дә, өйөмдө, ҡатынымды, балаларымды ташлап, билдәһеҙ яҡтарға ҡарай юл алдым. 40 йылдан һуң төйәгемдә тупраҡ булырмын тип өмөтләнеп ҡайттым. 3-нсе йыл инде ошонда йөрөйөм. Сәмиғулла яҡын да ебәрмәй. Ҡылған енәйәттәрең өсөн башта хөкөм үтеп, яза кисер, шунан индеремен, ти. Бик күп енәйәттәр ҡылдым, бихисап яуызлыҡтар эшләнем. Шуларҙың береһе өсөн дә миңә үҙ ваҡытында кешеләр ҙә, Тәңре лә яза бирмәне. Минең ҙур енәйәттәрем бар, шуларҙың һәр береһе өсөн атап-атап яза бирегеҙ, тип хөкөм эйәләренә, закон хужаларына йөрөнөм. Ҡайҙа барһам да, тик бер генә яуап алдым. Енәйәттәреңдең срогы сыҡҡан, гонаһтарың иҫкергән, тинеләр. Юҡ, срогы ла сыҡмаған, иҫкермәгән дә. Мин уныһын яҡшы беләм. Минең енәйәттәрем, минең гонаһтарым бит улар. Мин түктергән күҙ йәштәре, мин ҡойған ҡандар, бына бында, күкрәк ауыҙына килеп тығылған. Ул шунда уҡ йәһәт һикереп аяғүрә баҫты. Тамаҡ төбөнән ғырылдап сыҡҡан үҙәк өҙгөс тауыш минең ҡолағымды ярып инде. «Эй, бәндәләр!» тип шашып һөрәнләне ҡарт. «Һеҙ үҙ ваҡытында, хатта ваҡытынан да алда, мөлкәт, маҡтау, бүләк алып ҡалырға тырышаһығыҙ. Йәнегеҙҙе фиҙа ҡылаһығыҙ, бахырҙар, ҡомһоҙҙар, иҫәрҙәр. Ә һеҙ оло гонаһтарығыҙ өсөн дә, кесе ғәйептәрегеҙ өсөн дә үҙ ваҡытында яза алып ҡалырға тырышығыҙ. Һуңлап ҡалмағыҙ, ашығығыҙ. Һуңлаһағыҙ, бынау тимер ҡапҡа һеҙгә кәрәк саҡта асылмаясаҡ, Сәмиғулла рөхсәт итмәйәсәк». Ярулла ҡарт нәҡ баяғы салып итеп ергә ултырҙы. Оҙон, киң күлдәк еңе менән маңлайын һыпырып алды. Башҡаса ул миңә иғтибар итмәне. Мин үҙ юлыма киттем.
Ҡышҡы бурандар осоронда бер көн Ярулла ғәйеп булған. Бөтә тирә-яҡты ҡыҙырып эҙләгәндәр, таба алмағандар. Тик яҙ башында ғына күрше ауылдың зыярат ҡоймаһы яғында ҡар аҫтынан ҡарттың ҡара көйгән кәүҙәһе килеп сыҡҡан. Уны шунда уҡ ҡойма тышына ғына күмеп тә ҡуйғандар.